dan lain-lain. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah, isu yang berlegar di sekitar umat ialah sunnah lawan bid'ah. Mohon maaf tuan-tuan, kadang-kadang kita terlampau banyak tengok YouTube, tertengok pula ustaz-ustaz yang suka main buah bid'ah. Asal Nabi tidak buat, bid'ah. Maulidur Rasul Nabi tidak buat, bid'ah kalau kita buat. Berdosa, sesat, masuk neraka. Bayangkan kita yang berarak Maulidur Rasul, bawa sepanduk daripada pagi lagi, bersalawat ramai-ramai, sallallahu ala Muhammad, berselawat kita memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang ke masjid, ustaz lagi bagi ceramah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikutilah begini. Kita pun angguk, masya Allah, Allah barakallah. Tiba-tiba kerana itu kita masuk neraka. Masya Allah tuan-tuan. Jadi tidak begitu, kerana menurut ahli sunnah wal jamaah, nah, bid'ah itu, hadis itu maka mesti dihuraikan, dihalusi lagi, jangan ambil literal. Tadi Ustaz Engku Ahmad Fadil dalam seminar, dalam wacana pendidikan fatwa, dia huraikan, jangan kita istinbat hadis atau ayat Quran semata-mata lafzinya saja, harfinya jangan. Kena cek, kena simak balik apakah maksud sebenar ayat Al-Quran dan hadis tersebut. Ya, maka bid'ah itu walaupun benda yang baru Nabi tidak buat, apakah maksudnya kalau Nabi tidak buat, terus kalau kita buat kita jadi sesat masuk neraka? Maka kata Al-Imam Izzuddin Ibni Abdissalam yang meninggal tahun 660 Hijriyah, fi'lu ma lam yu'had fi asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, melakukan sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu dari sudut bahasa itu namanya bid'ah. Tapi apakah daripada situ kita bilang, oh kalau begitu Nabi tidak buat jadi haram kalau kita buat? Nah, istinbat hadis itu katanya ta'rif fi'lu ini ma lam yu'had fi asri Rasulillah, ini ta'rif umum. Bila ta'rif umum maka perlu dikhususkan, semua perbuatan keagamaan yang tidak pernah dibuat pada zaman Rasulullah lalu dibuat selepas itu, sama ada baik ataupun tidak, termasuk bid'ah dari sudut bahasa. Artinya bid'ah ini merujuk kepada amalan yang tidak dibuat pada zaman Nabi, sama ada baik ataupun jahat. Maka ulama mencerahkan, kalau perbuatan itu Nabi tidak buat tetapi kita buat, sahabat buat, tapi perbuatan itu baik, maka itu dipanggil bid'ah hasanah, bid'ah yang baik. Kalau dia Nabi tidak buat, kita buat, ternyata perbuatan itu sudah Nabi tidak buat, jahat lagi, tidak baik lagi, maka ini bid'ah sayyi'ah, bid'ah sesat, ataupun bid'ah yang keji. Misalnya macam saya sebutkan tadi, orang Qadiani menganggap, oh Nabi Muhammad memang Nabi, memang Rasul, tapi dia bukan yang terakhir, ada lagi yang terakhir, ada lagi Nabi selepasnya. Siapa? Mirza Ghulam Ahmad Qadiani. Ini bid'ah, Nabi tidak pernah sebut, Nabi tidak pernah ajar, dan dibuat oleh orang zaman ini, maka ini bid'ah yang dalalah, yang sesat. Ini tuan-tuan. Sebab itulah ta'rif itu tadi, bid'ah itu perlu dikhususkan, sebagaimana kata Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali, beliau mengatakan, ma uhditha mimma la asla lahu fi syari'ah,
Apa yang dibuat tanpa ada dalil syara' yang membolehkan, maksudnya dibuat selepas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa amma ma kana lahu aslun min asy-syar', kalau ada asal, ada hujjah, ada dalil dari sudut syara', falaisa bi bid'atin syar'an, maka dia bukan bid'ah dari sudut syara' yang sesat, yang masuk neraka. Tapi itu bid'ah dari sudut bahasa, dari sudut merujuk, tidak pernah Nabi buat. Maulid Nabi yang kita buat, Nabi tidak pernah buat. Berarak ramai-ramai ada Nabi buat? Tiada. Tapi ada asal syara', ada hujah syara'. Apa hujah syara'? Dalam Maulid Nabi ini kita berselawat, maka berselawat ini dituntut oleh agama kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha asyaratan, siapa berselawat ke atasku sekali saja, maka Allah akan membalas selawat itu 10 kali. Artinya ada asal, ada asas dalil syara' menyuruh kita berselawat. Cuma cara berselawat, oleh karena tidak ada dilarang kita berselawat di atas jalan ramai-ramai sambil menyambut Maulidur Rasul, maka boleh. Nah, begitu cara para ulama berfikir. Inilah yang disebut oleh Ibnu Rajab Al-Hanbali. Ya, maka bukannya haram, bukannya sesat dari sudut syara', bid'ah itu. Nabi SAW katanya selepas sembahyang tidak ada berzikir, berwirid ramai-ramai. Tiba-tiba di masjid daerah Keningau, imam kita lepas salat memimpin bacaan zikir dan wirid. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Orang ramai pun ikut. Nabi tidak buat, sahabat tidak buat. Bid'ah. Siapa bilang bid'ah yang haram dan dalal? Tidak. Karena ada asal, ada dalil syara'. Kalau kita tengok kitab Riyadhus Shalihin, ada di situ disebut kelebihan membaca hamdalah, tahmid, alhamdulillah ini tamla'u ma baina samawati wal ard. Zikir alhamdulillah ini memenuhi ruang antara langit dan bumi. Masya Allah, maknanya suruh berzikir. Cuma cara saja orang kita kalau diam-diam satu orang saja, tidak jadi zikirnya. Baru berzikir seorang-seorang, alhamdulillah, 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 berbunyi handphone dia. Halo, bapak, iyalah, aku balik lagi. Itu orang kita. Sebab itulah ulama dulu suruh ramai-ramai. Bila ramai-ramai kita dikuat. Imam bilang afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ramai-ramai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berbunyi handphone biarlah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini dalam Jumat kita baca Yasin ramai-ramai. Nabi tidak buat baca Yasin ramai-ramai. Tapi apakah salah? Tidak salah. Karena banyak hadis-hadis menyebut mengenai kelebihan baca Yasin. Cuma supaya kita lebih komited baca. Kita bukan iman sahabat, bukan iman tabi'in. Maka ramai-ramai kita baca. Itu maksudnya supaya habis Yasin kita. Kalau kita di rumah baca Yasin, bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Bini kita di dapur, bang, nasi sudah masak, makan. Sadaqallahul azim. Sadaqallah, baru 3 ayat. Sadaqallahul azim sudah. Tapi kalau di masjid ramai-ramai, nah kita jadi kuat. Itu tujuannya. Jadi bid'ah ini Nabi tidak buat, kita buat. Tapi ada asal syara', ada asas syara'. Baca Yasin, baca tahlil, baca wirid ramai-ramai, berzikir ramai-ramai. Pada pandangan kita bukanlah suatu bid'ah yang sesat, apalagi karenanya masuk neraka. Tidak. Ini harus difaham. Ya, kenapa saya sebutkan benda ini? Karena hari ini banyak sudah orang bilang kita menyambut Maulidur Rasul ini bid'ah, masuk neraka. Kita berwikrit, berzikir. Hari itu ada dilaporkan kepada saya satu imam
di satu masjid lepas sembahyang Jumaat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, dia diam-diam, dia berzikir sendiri-sendiri. Jadi makmum menunggu, mau mengaminkan. Imam kita ini buka mata, apa dia bilang? Apa kamu tunggu-tunggu ini? Baca doa sendiri-sendiri. Kelang kabut satu masjid. Jadi ini benda yang tidak sepatutnya dibuat, ya. Walaupun kalau dia mau berwirid sendiri boleh, balik ke rumah. Zikir sendiri-sendiri ada masalah, bukannya benda, ya. Tapi adat kebiasaan kita di mana-mana masjid, amalan kita, imam memimpin bukan salat saja, memimpin wirid selepas salat. Baca ayat kursi, baca Allah apa nama subhanallah tasbih, baca hamdalah tahmid, baca juga takbir Allahu akbar, lepas itu ramai-ramai berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin. Bilang makmum. Ini ada hadis yang menyuruh siapa yang mana-mana kumpulan manusia yang mengaminkan bacaan doa yang dibaca, ada disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukanlah suatu perkara yang dijadikan isu sepatutnya. Nah, artinya kalau benda itu ada asas syara, maka dia bukanlah benda yang sesat, apalagi masuk neraka kerana itu. Tidak, melainkan benda yang tidak ada asas syara, tidak ada langsung. Ada banyak beberapa ajaran kita haramkan, kita fatwakan sesat, maka itu tidak ada asas, maka pun fatwakan sesat. Ya, ini mandi safar, adakah gambarnya ini? Coba kita tengok. Saya mau tunjuk tuan-tuan. Ini sebab berlaku dalam masyarakat kita. Maaf saya tidak sempat buat link dia. Ini di mana ini? Depan laut, depan Masjid Bandaraya. Yang si imam ini pakai kopiah bagus sudah. Nah, di belakang dia waina atau asal begini. Astaga, ini buat upacara mandi safar. Siapa yang ajar ini? Sedangkan Nabi bilang apa? La adwa wala qiyara wala hammata wala safar. Tidak ada jangkitan penyakit dan penyakit itu dengan salah saja dia berjangkit. Tidak ada kesialan tuyul, tidak ada kesialan burung hantu, tidak ada juga nahas dan sial bulan safar. Tidak perlu mandi tulak bala, tidak perlu. Tapi kalau kita mau berdoa tulak bala, tidak payah tunggu waktu safar. Bala boleh datang bila-bila, hari-hari. Rabbana Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, jauhkan kami daripada mara bahaya. Hari-hari tidak payah tunggu bulan safar. Ya, jadi ini ada upacara yang tidak ada dalam syarak, dan ini barulah bid'ah yang sesat yang tidak ada asas. Walaupun yang dibaca itu ayat Quran juga, yang dibaca itu alhamdulillah juga, tetapi upacara ini tidak ada asas dari sudut syarak. Sama juga dengan mandi buang sial. Maaf saya sebutkanlah, tapi tidak ada bahasa lain, yaitu tahun baru. Anda tahu di sini tidak tahu. Kalau di KK, kalau musim tahun baru pukul 12.30 malam masuk tahun baru, ramai kumpul tepi laut, semua terjun ke air, konnya buang sial. Ini betul, itu adat, sebenarnya adat masyarakat lain, orang bukan Islam. Mereka percaya tahun baru, maka yang lama kita buang, benda-benda yang tidak bagus dalam diri kita buang dengan cara mandi. Yang kita ikut mandi sebenarnya kita yang pungut tuh sial. Orang lain buang, kita pungut.